veia d'aquest món. Si d'aquí traieu un dia, serà tal el meu sofrir. Pirineu que d'enyorar. Ascension réussie. L'enfant de spéléologie de Léon-Sillon. Du Castillet. Per quan vinguin altres junts, es voleu ben bé. Ara hi som, la flama, novament regenerada al cim del nostre Canigó, il·lumina la ciutat de Perpinyà i la Catalunya sencera. La lumière dont cette nuit magique nous fait apprécier toutes les couleurs, et ce feu intérieur qui nous anime et nous conduit sur le chemin de la vie. Perpignan a choisi Jean le Baptiste comme guide spirituel. Et c'est pour célébrer son saint patron, ainsi que le retour de la nouvelle flamme du Canigou, que Perpignan nous convie à illuminer le ciel de la Saint-Jean. Dans cette fête millénaire du solstice d'été. Aquesta nit, la nostra fortalesa medieval, emblema de la ciutat, pren una dimensió molt particular. Il en a coûté à Perpignan de vouloir rester fidèle à ses origines catalanes. Riche capitale du royaume de Majorque jusqu'en 1344, Perpignan repasse alors sous la couronne catalano-aragonaise avec le règne de Pierre IV le Cérémonieux, qui achèvera en 1368 la construction du Castillet, puissant rempart face aux assaillants venant de France. Porte principale d'entrée de la ville, forteresse puis prison d'État, le Castillet résistera vaillamment aux agressions de l'histoire. Grâce à Joseph de l'Oncle, il est aujourd'hui le gardien des traditions et de notre culture catalane. Cœur battant de notre cité,
Emblème architectural de Perpignan, ces briques rouges brillent ce soir avec l'éclat du plus beau des bijoux catalans. Un grenat serti d'or aux 1000 étincelles et artifices de lumière sang et or. Depuis la terrasse du Castillet, l'imposante beauté du massif du Canigou, nous n'avons pas fini de nous élever, car la force attractive du Canigou nous invite inlassablement vers son sommet. Il a aussi été un refuge pour les résistants de la dernière guerre. En étendant ses flancs du nord vers le sud, le Canigou a toujours uni les deux Catalognes, séparées par le traité de 1659, dit des Pyrénées. À la fin du 19e, le poète catalan Jacint Verdaguer consacre une œuvre entière au Canigou qu'il décrit comme une immense fleur de manioc. Mais quelle intuition guide alors François Pujade, un Arlésien, à vouloir fêter son anniversaire au Canigou, en allumant un grand feu à son sommet le soir du 23 juin 1955. Aurait-il imaginé par ce symbole apporter un peu de chaleur à nos frères catalans du Sud, plongés dans la grande nuit de la dictature franquiste? Aquest foc ja s'ha pogut veure des de molt lluny. Llavors, cada any, els joves muntanyencs de Perpinyà encendran fogueres al cim del Pirineu català. 8 ans plus tard, Jean Iglésis, président du Cercle des Jeunes Montagnards, a l'idée de descendre le feu du Canigou jusque dans la plaine. Par relais de coureurs, de le distribuer dans tous les villages et d'allumer le roi des feux au centre de la fidélissime ville de Perpignan. L'année suivante, le 21 juin 1964, sur la terrasse du Castillet, Marguerite Mestre, la padrine du Maastricht, Joseph Deloncle et Jean Iglésis allument une flamme en capturant à l'aide d'une loupe les rayons du soleil catalan au solstice de l'été.
Cette petite flamme toute fragile qui venait d'embraser un simple rameau d'olivier ne s'est jamais plus éteinte. La tradition de la flamme du Canigou venait de naître. Avec le temps, cette flamme est devenue un concentré de la force et de la sagesse. La flamme qui ne s'éteindra plus a transformé cette forteresse en véritable lieu de paix, de reconnaissance et d'amour. Un périple exceptionnel commence alors, avec la Trobada del Canigou, où des centaines de randonneurs se donnent rendez-vous au refuge des Cortalais et autour de l'Estagnol. L'ambiance est unique, fraternelle, et la soirée est très animée. On chante, on rit, on se retrouve pour partager ce moment unique au pied du pic roi. Toute cette effervescence prépare la montée au sommet de centaines de petits fagots de sarments provenant des villes et des villages de Catalogne. Le fagot, c'est l'identité du village ou de la personne qui l'a confectionné. Chacun aura pris le soin d'y dissimuler un message, un vœu, une poésie, la pensée qui s'envolera vers le ciel étoilé de la Saint-Jean, lorsque tous ces fagots ne formeront qu'un même feu. Chaque année, 3 montagnards ont le privilège d'escorter, de protéger et de veiller la flamme au sommet du Canigou pendant toute la nuit précédant celle de la Saint-Jean. C'est hier, ici même, au Castillet, en présence des autorités, que ces montagnards ont renouvelé la cérémonie de la prise de la flamme. Ara col·locada dins el seu fanal, la flama pot iniciar el seu viatge per ser regenerada al cim del Canigó. Un véritable arc-en-ciel de lumière, un pont éclatant de couleurs, s'établit maintenant entre le Castillet et le Canigou. La longue chaîne de l'amitié
composé de 1000 feux dont nous sommes les maillons, se déploie. La grande fête de la lumière commence. Par les derniers rayons du soleil, les participants à la régénération montent vers le sommet du Canigou dans une lente méditation. Chacun est accompagné d'une lampe pour recueillir à minuit la précieuse flamme. Le soleil décline et semble tomber dans les lampes encore éteintes, comme si déjà, avant de recevoir la flamme, l'astre de feu voulait les allumer. Ils sont venus du sud, du nord, de toute la Catalogne unie, de Provence, de Paris, d'Italie et de plus loin encore. Et plus près des étoiles, la nuit les a doucement enveloppés. À minuit, c'est le grand moment solennel, unique et privilégié. La flamme montée du Castillet va être régénérée à 2784 mètres d'altitude. Un par un, les participants viennent allumer leurs lampes, leurs torches à la nouvelle flamme. Lentement, toutes ces lucioles s'animent au partage du feu sacré et répondent à leur tour à la voûte étoilée. Puis, dans un chemin de lumière, chacun repart vers sa ville, son village. Les 3 montagnards présents avec nous ce soir sont restés au sommet pour veiller la nouvelle flamme toute la nuit et laisser les étoiles du ciel catalan apporter leur message de lumière à cette petite flamme qui n'a cessé de grandir jusqu'à nous. La flamme du Canigou a donné naissance à des centaines de feux qui éclairent et réchauffent le cœur de milliers de gens. Le Castillet, le Canigou, les montagnards et les étoiles du ciel catalan sont la synthèse sacrée d'un soir. La flamme du Canigou
en est la quintessence. Aquesta tradició que vivim junts aquesta nit és un ram d'esperança i d'amor offert à toute Catalunya et au reste du monde. En ce moment même, au sommet du Canigou, d'autres montagnards embrasent tous les fagots montés le jour de la Troubade dans un immense feu, le plus haut d'Europe, le roi des feux, phare de la Catalogne depuis 1955. C'est le signal. La merveilleuse nuit de la Saint-Jean peut commencer. A la llum del dia, a l'amor de ma mare, al clar de pastor i les fonts d'aigua clara. I crec a la mà clara, a l'infinit del cel, a l'estiu ple de sol, de perfum i de força, al castanyer que pensa i viu sota l'escorça, a la que sap el secret de l'amor. Crec a l'estel, a la maduixa buscador. Pendant cette nuit magique, où les sources de nos montagnes ont des vertus exceptionnelles, où les plantes et les fleurs révèlent pleinement leur pouvoir curatif, les hommes se réapproprient le feu sacré. Cette petite flamme, veillée amoureusement au plus intime de notre Castillet, a soudainement pris une dimension incroyable, grâce au Canigou qui la régénère chaque année pour la faire grandir, grandir. Au cours du temps, elle s'est multipliée et transmise dans toute la Catalogne et plus loin, en Europe. 1966, Coll d'Ares. 1967, Barcelona. 1975, París. 1980, la festa de la Sant Joan ara és festa nacional dels Països Catalans. 1981, Eix de Provença. 1985, Igualada i molts pobles de Catalunya Sud. 1986, Palau de l'Elisi, a París. 1987, seu del Consell d'Europa, a Estrasburg. 1994, Brussel·les. 2001, Mònaco. 2003, Dolceacqua, a Itàlia, i Lausana, a Suïssa. 2004, creació del Comitè del Manteniment i del títol de guardar de la flama del Canigó, oficialitzat l'any 2010 al Parlament de Catalunya a Barcelona. Dans ce geste de partage, dans cette chaîne humaine qui n'a de cesse de veiller à la vie de cette flamme, il y a toujours ce message universel de fraternité, de paix et d'amour.
Si Perpignan brille ce soir, c'est pour transmettre son respect pour ses origines et son histoire que nous découvrons au détour des ruelles colorées de son centre ancien. Des del regne de Jaume II de Mallorca i la tragèdia de Joan Blanca, Perpinyà mai no s'ha volgut girar cap al nord. Situé sur l'axe d'échange entre la péninsule ibérique et le nord de l'Europe, Perpignan demeure duel et pluriel dans ses langues et ses cultures. Particulièrement attaché à ses origines catalanes, la Fédérissime Ville de Perpinyà communique de plus en plus avec Gérone et la Catalogne du Sud. L'esprit et le cœur ouverts à la Méditerranée. Perpignan, moi j'étais dans les yeux de la gare jusqu'à Saint-Mathieu. Et c'est le Castillo qui garde mon cœur. Perpignan, j'ai senti dans tes rues qui embrassent tes filles perdues. Et j'en ai pas fini dans ta chaleur. Perpignan, moi j'étais dans les yeux de la gare jusqu'à Saint-Mathieu. Et c'est le Castillo qui garde mon cœur. Perpignan, j'ai chanté dans tes rues, j'ai embrassé tes filles perdues, j'en ai passé des nuits dans ta chaleur, dans ta chaleur, dans ta chaleur, dans ta chaleur, dans ta chaleur. La flamme du Canigou, c'est notre identité que nous projetons sur le miroir de l'histoire. Si nous aimons cette terre, ce pays, pour ses couleurs, pour sa lumière, sa nature, ses traditions et sa culture, et si nous nous reconnaissons dans ses valeurs de solidarité, de partage et de quête de liberté, c'est que ce soir, nous sommes tous catalans. Rendons hommage aux 1000 gardiens de la flamme qui se succèdent chaque année pour la préserver et la régénérer. Merci au Cercle des Jeunes, aux bénévoles, aux associations qui font vivre cette tradition. Laissons les jeunes générations adapter cette culture au rythme de leur époque. Que cette flamme qui anime nos cœurs ce soir soit le témoignage de l'évolution vers un monde meilleur. Vive Perpignan et la Saint-Jean, vive la flamme du Canigou, vive la Catalogne. Visca Perpinyà i la Sant Joan, visca la flama del Canigó, visca Catalunya.